No i pyk. Część, odcinek, który? 4. Tak zwanej świetnej zabawy w Resident Evil 7. Dobra. Wy sobie wiszą, panowie. Czy tam panie. Ja bym się... Żebym się uleczył w sumie, ale nie wiem. A się uleczę. Poleję się wodą święconą. A jeszcze obadamy, czy nie ma nic tutaj potrzebnego. Nie. Tam jest Mr. Policeman. Fajne haki. Jak to mówią, mam na was wszystkich haki. Aha, biedny zastępca szeryfa i tyle. Ej, a mu się robi coś. On się przemieni w tego sturwola. Mam wielki strach przy otwieraniu drzwi tutaj zawsze. Pierwotny strach. No właśnie, po co szwy na operacjach, jak tutaj hopu przyszyli rękę na zszywkach i śmiga. Jak w tych. Gdzie to było? W Psach. Co tego Kitajca kopali. Wanun dwo! Wanun dwo! Wanun dwo! Wanun dwo! Czerwona gowa od psa. Czy tam było napisane psa? Ja tak odruchowo przeczytałem. Nawet ten dźwięk taki. Wanun dwo! Identyko, nie? Kto oglądał Psy, to czai scenę. Potem go do Wisły wdupili i ament. Niech się uczy języków. Dokładnie. Niech się uczy języków. A może on nie rozumie po niemiecku? Czekajcie, z tego się robi gulasz angielski, wiecie? Gute Appetit. Co oni z tymi wężami? To jest chyba ten wąż, co dzisiaj Bonkol nim strzelał w Paladins. Albo ten wąż z Conan Exile. Wanun 2! Dobra. Wydarzy się coś. Jestem w szoku. O kurwa mać. Ty pałkarzu. Czekaj, pa! Ciulci. Przepraszam. No! Ej, idź ode mnie! No ho. Kurwa. Nie! Watch it! O kurwa. No beka. Ała! O kurde.
Ty, co mu? Ej, dobre to było. Jest Ceros. Poza tym językiem merdałeś, bo lubię. Mam nadzieję, że się nikt nie podniecił za fes. A przytrzymaj, by zaatakować z pchnięciem? A to chyba inno z piłą, ale... A ja miałem sobie zrobić co? To. I się tu wyleczyć. Siemka Monini. Bawić workami, walić i wylecić w ścianę. No dobra, spoko. Dam se radę jakoś. Soon or later. Czekajcie, ja coś tu brałem wcześniej stąd. Proch. A mógłbym amunicję zrobić? Nie, nie mam chemikaliów. A nie, dobra. Panem dwo! Dobra. Nie tak. Ja nie wiem, czy to się kali tym nożykiem. Beka z typa, nie? Jak on szybko łazi nagle. A! On tam był! Kurde, nie zauważyłem. Ja! Dawaj piła! O kuźwa. O nie! Kopej! Nie, kurwa, jak on wali przez te chory, no. Ja jebie. Patola. Nie!
O kurde! Ale... Dobra. Nie! Kurwa! Nie! Silnik mi zgasł! O jaki bezbek! Kurde. Do me a favor and stay dead. O, Chyba. Ja, no to było fajne. To było fajne. Całą wodę święconą wylałem. Mam nadzieję, że gdzieś tam będzie za niedługo. Zostało mi 6 nabojów aż. Do zamrażarki, tak. Trzeba by było zrobić jakiś taki knif. Kupioł piła. Powiem tak. Sympatycznie było. Zrobiłbyś to raz, a dobrze. Wydaje mi się, że tak jest w miarę dobrze. Sorry, zagapiłem się, bo się baby rozbierają na Polsacie. Czekajcie, a ja jeszcze miałem... Dobrze, ja tutaj poszedłem? Czy tu były jeszcze jakieś inne drzwi? Nie, tam idę do tego Boroka. Policmajstra.
tula obowiązuje. W każdej sytuacji. Teraz kisam. Nie, w dupie to mam. Ej, idę zapisać, wiecie? Muszę zasejwować, bo jakby coś miało pójść nie po mojej myśli w tym momencie, to by mi było strasznie żal. Żal so much. Albo pod twą obronę, ojcze na nie, nie. Grono twych dzieci swój powierza los. Ty nam błogosław, ratuj w potrzebie. Oma, to jest najciekawszy element tej gry. Ale mnie łeb rozbolał już. Ja w tą grę nie mógłbym na przykład grać tak 6 godzin pod rząd, bo by mi łeb rozsadziło. Od tych wszystkich stresów, strachów. Oje. This is too much. A tu kapie jakieś te gówna, z tego się robią te beboki. A! Ammunition! Daliby jaką bazukę, nie? Czy coś. A potem będą jakieś lepsze pistolety z tego co widziałem. Jakieś tam shotguny. No shotgun już był i no nie mogłem go wziąć. O kurwa, no już ida. No way, away, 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 away. Klucz skorpiona. A, to wiem, Kaj. Się przydo. Good evening. Good evening, Mr. Mightstorm. How are you doing? O, ja to muszę wziąć. I no, ja muszę coś wydupcyć. Bo wytrych to się przyda, nie? Co mi radzicie? Jaka jest wasza porada do mnie na ten moment? How are you, Niklas? Niklas is okay. Quite okay. Broken heart, but okay. Wyrzuć kompa bez okno. Zaro ci, kurwa, pojada tam do tego Albionu całego. 2 pociski do shotguna możesz wydupić. A to styknie placu wtedy już? Aha, kurwa. Czekaj ta. Albo nie. No bo nie mam chemikaliów. Bym miał chemikalia, to bym sobie skraftował apteczkę i by my byłoby. Ha! I chemikaliów nie mogę. Ej, ale czekajcie, a jakby się zrobił taki motyw? Patrzajte. Na przykład to bym
wydupił. Aha, tego tak nie idzie wydupić. Kurwa. Dobra, idę do skrzynki, no. I mnie to... Znaczy, ja wiem, że to jest takie staroszkolne i tak dalej, ale mnie to wkurwia taki backtracking. Znaczy taki, że wiecie... Ja wiem, że to jest takie typowe dla Residenta i w ogóle... Ale ja jednak bym sobie cenił, jakbym mógł zapisać grę w każdym momencie. W XXI wieku. Dobra. Nie wiem, coś tu jeszcze zostawię. To na przykład. Potem coś tak będę tutaj wracał. Plecak z lepstej mazi. Ja nie mogę. Nie mam tam. Dobra. Ja pamiętam, kurde, to się, nie wiem czy pamiętacie, w starych Residentach to się zapisywało na maszynie do pisania. Ale wydaje mi się, że stare Residenty to jeszcze były więcej hardkorowe od tego, w sensie trudności. To był skrót, tak? A. To tutaj! O curwa, faktiken. Ale beka. No dobra. Kurde, Matthew, zapunktowałeś se u mnie. Trochę. Ile razy gacie wymieniłem? Nie! Nie jest taka straszna ta gra Fes a Fes. Na przykład Outlast jest dużo straszniejszy. A ta demówka od dwójki to już w ogóle jest przerażająca. Bo tam te takie sekciarskie motywy. Kamerze statycznej, tak, w każdym pomieszczeniu kamera była tak jakby tutaj, na winklu, nie? I mi się to strasznie nie podobało, bo to było mega niewygodne. No, ale co kto lubi. I teraz mogę sobie zrobić apteczkę. Jedną aż mam. Es ist fantastische. A na Polsacie Nicolas Cage. No, ale tutaj na przykład nie ma takich jumpscarów, takich ordynarnych, nie? Tutaj bardziej jest klimat. Nie ma na przykład nie ma takich ordynarnych na pysk wskakujących dużo z bardzo głośnym dźwiękiem, nie? No to wtedy wielka sztuka się przestraszyć. Rzeczywiście. No i niestety nie mogę wziąć psychociulów. A, to tego nie mogę odebrzeć. Tego nie otworzę niczym, nie? No, raczej nie. Lepszą apteczkę... A to ja ją mam w końcu, tak? Nie, to są silne chemikalia. A mogłem zrobić! No i dobra. Ale dalej nie mogę tego wziąć. Dobra, tu nie wejdziemy. Naboje do strzelby, kurwa, na nic nie mam miejsca! Ej, a mogę coś tu wyrzucić na chwilę na przykład? To bym se to zjadł przynajmniej, bo to by się przydało. Odrzuconych przedmiotów nie można odzyskać. No was podupcyło. Podupcyło ich chyba. Że tego nie idzie odzyskać. Ej, no to już jest głupie, bo mogli zrobić coś takiego, żeby to na ziemię wyrzucić po prostu i pozbierać sobie. To już jest kurde ciulnięte. Zdjęcie wywalić?
Które zdjęcie? Zdjęcie skarbu? W sumie, co mi ze zdjęcia skarbu? Nie będzie mi potrzebne, nie? No ja wiem, że w każdym, ale myślałem, że przynajmniej tutaj będzie inaczej. Ale zdjęcie mi się chyba już nie przyda. Zapamiętaj, co jest na zdjęciu. Czekaj ta. Ukryłem tu coś fajnego, spróbuj to znaleźć. Czekajcie, bo to jest na opy. Aha, no dobra, będę pamiętał. Kominek i biała szafka. No to dobra, to poradzę sobie. I tak, to se wezmę i to se zjem. A co tutaj niby jest? A! No i to se wezmę teraz. No i dobra. No, kto tam idzie spać, to dobrej nocy. Ej, mogłem zdjęcie se zrobić tego, albo print screena. O! A, starożytna moneta, ale nie mam placu zaś. Jeszcze sobie obadamy. Czegoś nie pominąłem gdzieś tutaj. Tu są silne chemikalia. Ale dupa. Szkoda. Dobra. BB. Czekajcie, bo się kurde pogubiłem. Otwarłem sobie skrót i nie pamiętam, gdzie on był. A co to za zielsko masz? To jest do robienia apteczek. Dobra, już pójdę normalnie, bo nie wiem. Ej, a powiedzcie mi, jak to jest? Jak ja to chowam do tej skrzynki, to jest tylko w tej skrzynce? Czy to będzie we wszystkich skrzynkach, które je spotkam po drodze? O, Micztorm, dzięki. Zaszczel nie idzie. Widzicie, ja tu już mam dużo rzeczy. To jest we wszystkich. Zielsko mogę zjeść, ale nie będę miał z czego apteczki potem zrobić. W każdej, dobrze. Myślałem, że coś tu pomieniali może. Dobra, co ja bym mógł tu zostawić? W sumie nic, no co tu mam? Naboje do strzelby... Wytrych. Co lepiej ze sobą wziąć? Wytrych czy naboje do strzelby? Głowę psa muszę mieć ze sobą. No jej chyba nawet nie idzie odłożyć. A nie, idzie akurat. Wytrych wziąć? Też tak myślałem. Dobra, idymy. Po co ci naboje do broni, której nie masz, ale za moment ją będę miał. A otworzyć szufladę wytrychem? Otworzymy. No i elo. I mam jeden plac wolny. I mogę se kurde
wziąć te. No. I nawet psychostymulanty mogę. Chociaż ich nie używam. Jedne sobie zostawię. Dobra, amunicji mam sporo. Kurwa. Jak to... Czekaj ta. Eins, zwei. Ty kurwa. A gdzie? Ja nie mam wszystkich głów? Ja byłem przekonany, że ja mam wszystkie. Dobra, zaję pasztet, ino, dziewczyno, ino. Jak tu z tym shotgunem udupić? Kurde, chciałem go za bozna zrobić. No w zamian, no to się domyślam, że w zamian, tylko kurde... A, czekajcie. Była szczelba jakaś. Jak ja mam dać followa na hitboxie? A po co dawać followa na hitboxie? Dobra, wiem. Tam jakaś była szczelba druga, nie? Wcześniej. Dobra. No to curyk. Kaj mnie ta ciula goniła. A to nie mogę A może wahadłem? Nie dawajcie na hitboxie followów, bo to już nie ma sensu. Na 10 dni followa? A, 2K. Czekaj te. Kultura muss sein.
Dreimal ja. Zegar z wahadłem w salonie? Ej, zabrałem wahadło z tego zegara. Co ty mi sam dupisz, alajny? Gibis! Opie. Dramat. No szczelba, ej. Ludzie. No ja wiem, naprawdę. Co? A Nerving Combat, a ja przeczytałem Ukraina Combat. Szanowna pani Bejka, pani piekarz. Ciemne obszary w czasce, prawdopodobnie skupiska, które się... O kurwa, ja ostatnio byłem na tomografii i mi wyszły jakieś te... narastająca tkanka na kościach. Zamienię się w tego, w zombika. No i się chyba, kurde, nie zgłosiła do lekarza. W ogóle tu jest jakoś tak zastosowany ten silnik graficzny w taki sposób, że tu niektóre pomieszczenia to wyglądają, kurde, prawie jakbyście na zdjęcie patrzyli, na przykład tutaj, nie? To wygląda fest, kurde, realistycznie. Jak to mówią? No fest. Czy wolno podpowiadać, nie spoilerując? A da się tak? Jeżeli tak potrafisz podpowiedzieć, a nie zaspoilować, no to okej, ale radziłbym z tym uważać. Bo to jest taka bardzo cienka granica, przy której można stracić życie, w sensie te czatowe. A po co to komu? Obok szafy czegoś zapomniałeś. Czego? Zapomniałeś? Nie, już się tam nie wracam. Już nie chcę. Nie, bo się zabija. A, to bym mógł zrobić, jakbym miał wytrych, ale nie mam. No. Pamiętasz miejsce, gdzie był obiadek rodzinny? No. Pamiętam. A! Kurde! Rozdupi mi ryj. Nie mogę... Jak ja to mam zrobić? O, możecie podpowiedzieć.
Genialne. Aha, ale... Ja nie wiem, czy mi się to pomieści. Kluczem skorpiona nic nie otworzysz. No. Nie, czekajcie. Czemu ja tu włażę zaś? Dobrze idę? Czekajcie, dobrze czy źle? Nie, kurde, gdzie ja tu przylazłem? Czekajcie. Ej, byłem tu w ogóle? Byłem. Ale tego nie przeczytałem. Ej, właśnie, a... Kominek? No kurwa. Sterydy. Muszę je mieć. A co one robią? Znacznie zwiększa siłę i maksymalne zdrowie. Efekt jest trwały. A co to znaczy trwały? To znaczy, że jest permanentny na zawsze? Nie, trwały to trwały, permanentny to permanentny, nie? Na zawsze jest, tak? To, że na zawsze? Czyli walimy w żyłę? Na zawsze? No to wala. No to subcio. Dobra. Do skrzyni. Ale... Kurwa, już nie pamiętam nic. A, tu jest, dobra. Tu była babcia. No i co? Ja bym tu musiał wydupczyć na przykład... To... I tu powinna się... Tu się zmieści strzelba, nie? Dobra. Ha! A ja w ogóle zapomniałem, że ja tu mam mapę. Jakoś nie miałem potrzeby. Nie są te levele aż takie skomplikowane. Dewey Flinta. Zepsuta szczelba. Dobra. Idziemy save'nąć. Teraz się czuję taki o 14 pocisków bezpieczniejszy. I o 40 z tego.
Dobrze, a ja mam jeszcze jedno miejsce. To sobie wezmę te ciuliki. Dobra. Dobra, zupa z bobra. A jeszcze lepsza jest wieprza. Teraz tu coś było zrobić. Nie, to nie było tu. Wahadło, wiem, ale... Aha! Ja już nie mogę myśleć pomału. Tutaj do jadalni. Tędy przejdę. A, tu my włazili na dół. Dobra, czaję. Tu jest jadalnia. Ale się niekulturalnie zachowałem. Ile razy się wystraszyłem? No, parę. Zygor. Is there anything more to say? A, wolę z pistolą. A na końcu pewnie będzie ten bazuka. Nie? To co, wyłazimy i koniec gry, nie? Ale się człowiek musi najebać, żeby tylko drzwi otworzyć. Nic dziwnego, że domownicy powariowali. No. Ja idę sobie jeszcze zapiszę. Żeby mieć blisko. Na stówę się uda wyjść z tego domu, bez najmniejszego problemu, mówię wam. Nie ma opcji, żeby tak nie było. To się musi udać. 100% szans. Tego żem się nie spodziewał. Aż się czuję taki onieśmielony. Mogę coś sobie zrobić? Nie.
Ej, w ogóle jakie tu są, jaki ten dom jest ogromny. Ja pierdzielę. To by chciał w takim domu mieszkać. Wyskakują i mówią, że to był prank. It was only a prank, bro. It's a prank. Don't be afraid. It was a prank. O lol. Co to jest? It was only a prank, bro. Ja w takim mieszkam. W takim? No to ci współczuję. Nie narzekasz na nudę pewnie. Pensjonat wypoczynkowy. No. Można elegancko wypocząć. Cychalter. Sejwiki. Zepsuty pistolet, a on jest jakoś lepszy? To jest 45 Colt. To lepszy. Dobra, możemy coś tu wydupczyć. Na przykład ten zepsuty pistolet bym tu wydupczył. Sorry. No i to tyle. Chociaż... Mogę sobie zasejwować. Czemu nie próbował Aha, bo było pi przyzdupione. A, sterydy. Aha, to jest zaś zagadka, żeby to dostać. Tylko 4 monety, Roju miał już 9. A ja to mam w dupie. Na Stanach są takie boosty, kurde, do człowieka. Ej, pierwsza normalna lodówka w miarę. A, to na monety jest, tak? Ej, ale ja też łaziłem dużo. Ja nie robiłem po łebkach przecież. Dobra, czaję. Tutaj jest jaki fajny, o ja, ale bym taki chciał, kurde, ale nie mogę. Ale mam shotguna. To jest za 9, tak? To jest za 5, a to jest za 3. A ja ich mam ile? Aha, ja wszystkie wydupczyłem do tego. Czyli łącznie mam ich 5. Za rzadko używałeś stymulantów. Mnóstwo znajdziek pominąłeś. No, dobra, no! Przestańcie mnie prześladować. No za mało brałem, no kurwa, dobra. Poradzę sobie jakoś. Dobra. Co bierzemy? Maksymalna ilość życia, czy ten stabilizer, szybsze przeładowanie? Ja myślę, że szybsze przeładowanie to nie jest takie To nie jest takie ważne, aż super. Nie wiem, co wy myślicie na ten temat. Ja bym sobie wziął maksymalną ilość życia raczej. W tej grze trzeba grzać kwasa na maksa, no. A życia na maksa już nie masz. Nie wiem, chyba można mieć więcej jeszcze. Bo już raz ładowałem, ale...
Ale nie wiem, czy... Może to może ten... Myślałem, że to się stakuje i można mieć jeszcze więcej. Bo przeładowanie nie jest wolne jakieś, nie? Ale ktoś drzwiami walnął. Pisał, że masz max, tak? Tego bym chciał, ale kurde. Każdy bierze życie, ty weź magnum, ale mnie nie stać. Fajna maska, pozytywna. Ej, dobra, ja bym sobie w ogóle save'nął na początku. Rzuć sobie 5, a potem jeszcze 4. Ale ja nie wiem, czy ja to znajdę kiedykolwiek. Dobra, czekajcie, ja sobie zapiszę i zobaczymy... czy będę mógł... Czy będę miał więcej tego, czy będę miał jeszcze więcej życia. Maksymalne zdrowie uległo zwiększeniu. Czyli... Czyli jest jeszcze więcej... Bo teraz kurde nie wiem. Czy one jest jeszcze większe jak było wcześniej? Czy... Po prostu się nie zmieniło już jak ja to robiłem? Miałem 100 HP, potem wziąłem jednego stymulanta, czyli miałem na przykład 110, a teraz mam jeszcze więcej. No bo chyba jakbym wtedy wziął i by się zwiększyło, to teraz by nie dawali takiej możliwości już. Jakby... Rozumiecie? Jakby teraz to już miało nic nie dawać, to chyba by nie dali, to teraz chyba jest jeszcze większe. No to ja bym to zostawił. Bo HP jest ważne, bo przeładowanie nie jest aż takie ważne. No to sobie można odbiec zawsze jakby co, nie? A pistolet to też tam, no mam 2 bronie dobre. To myślę, że jakoś sobie poradzę. To się sumuje. No i spoko, dobra. To teraz mam jeszcze więcej HP. No HP jest ważne tutaj. To było widać w walce, że jest ważne. O kurwa, nie wierzę. You're the first I've ever seen make it this far. So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here? Yes. Now listen carefully, Ethan. My family and our bodies are contaminated. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia. Is there a way to get it out? Me? We need the serum. It should clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone. Alright, so where is it? If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere. So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here? Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it. Alright. I just hope you can handle my mother. Your mother? Be careful. They'll be looking for you. Stary już chyba deadnął, no chyba się pozbiera z tych kąsków. To jeszcze matka została i ten modyt ciulnięty w łeb. Dobra, ale ja bym zrobił taki motyw, że ja bym sobie zasejwował. A. No dobra. I ja bym sobie tu zakończył nagrywanie kolejnego odcinka. Woo! Żeby nie były takie mega długie. Ała.
Także no, dziękuję pięknie za uwagę, zostawcie łapeczkę w górę i subka. I zapraszam na Facebooka G2A streamy i dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.